Tšau! Ühesõnaga, meil on pikalt vaikus olnud ja nüüd võtame natukene niisugust hooaja välist asja kokku, mida me siin vahepeal oleme teinud, mida me teeme. Ja videot alustame sellega, et me oleme tulnud jäärajale. Me oleme siin tegelikult mitu korda juba jäärajal käinud. Me käisime ka Võhul võistlusel. Kahjuks Mihkel ei saanud seekord kaasa tulla. Esimese talvedrifti etappi me võitsime. Järgmine tuleb meil 24. jaanuar. Ja ühesõnaga täna on siis niisugune treenipäev siin. Kaiu rajal oleme tulnud ja siit edasi siis, kui lõpetame, lähme tagasi garaaži, räägime natukene seal, mis meil on. Ega meil väga suurt niisugust, ütleme et niimoodi, et see off-season on suhteliselt rahulik olnud siiamaani, aga siiski taustal ikkagist hooaja välised ettevalmistused ja tööd ikkagist käivad, et lähme teeme seal väikse update'i ja loodame, et siia videosse mahutame veel ühe väga põneva asja. Et meil on siis konteiner tulemas ja see nüüd natukene oleneb tollist, kas see, eks siis vaatab Mihkel, kas editib välja või mitte, et kas see tolliga läheb hästi või ei lähe ja nii edasi. Näitame natuke autosi ka, mis meil siin on. Minul on, meil on tegelikult kõik 36 kõige paremad autod, on ju. Mul on see auto olnud nüüd 3 või 4 aastat ja eks ta annab väsimusest ka natukene märki kere poole pealt tegelikult. Tehnika on nagu tipp-top. 2.8, mis mulle endale hullult meeldivad, on siis, mul on ees on pakiauto naelad. Siin kaamera peal ilmselt hea, lumi on ka peal ja ees on nagu tõsiselt hea pidamine, et kohe oluliselt parem on sõita. Taga on meil Michelini naast, kõigil on siin, nii et ütleme tegelikult see spek on kõigil sama. Pakikad ees, Michut taga. Ei tea, mis Tommi auto on 2.5 või? Kaidol on 3.0. Et ütleme, et kõigil on võrdsed ja talvel on, mis me oleme siin vahepeal käinud sõitmas, siis mingid kiiruse erinevused on ja eks me siin natukene mängime, kombineerime, üritame nagu täpselt aru saada, mis toimib, mis need siuksed erinevused on, et siuke põnev värk, et vaatad, et peale justkui kõik on nagu sama, aga tegelikult tulevad mingid erisused mängu ja siis mingi auto on natukene isegi teistest kiirem, olgugi et treffid ja kõik asjad on samad. Siis on see raskustega, natukene oleme sildadega mänginud, amortidega ja nii edasi, ja rõhkudega ka. Hästi palju on erinevaid siukseid teooriaid, et mis rõhk toimib, mõned räägivad, et 4 barri, 1 barr, aga hetkel kõige kiirem meie jaoks on olnud 1,6 barri näiteks. 4-ga proovisin ka, see oli kohutav. Ühesõnaga paneme, Mihkel juba pani meile siia kaamerat tuppa sisse, drooni vist lennutab, nii et saame siit mingid coolid shotid ka. Kaido pani siin ees õnnikusse, mingi hea pauk käis. Siuke tunne käis, siuke liitakas käis nagu klaas võiks katki läinud, aga õnneks ei läinud. Kurat, ilus uks oli. Siis tunned, kuidas grrrr käib, vaata. Problem või? Ei, no problem. Kaido pani siin valli ennem ja siis viskas tagasi. Juba läks kiusamiseks. Vahepeal juba tekkis see hasart sisse ja kogu aeg oli vaja ainult tõnks. Võtame mõned seest kaatrid ka või? Näitame, kuidas me Kaidot kiusame. Kiusame seda natuke, jah? Kiusame, jah. Ma lähen niimoodi, et ei tulnud reis! Peaaegu!
hakata. Oho. See oli tuumats võib-olla, jah. Ma hammustasin ühte seda kuradi suurt rehvi on siin, see traktori rehv. Natuke liiga suur amps oli vist. Ja kõige haigem ütled, et hoia ees jalga, et see on hea sukelduda. Miks ma pean seda jalga hoidma, see sõidab mul sisse lihtsalt kogu aeg. No nii, Kaido. No hello. Mašiinasse. Me sõidame oli külje maa või? No võiks ju. Mis hääl see on? Salongi ventikas. What the hell? No ta jääb kohe vait, sest et ta on katki, siis ta lõpetab koostöö. Et ta varsti hakkab uuesti ja ärkab ellu. Näe. Sooja muu, kõik on hästi. Kõmmi vend kohe on sõrm püstnud. Äkki suhtest. Marie Otter. Vaataks ona ja naerab. Ma teen sõiduvea, vend on kõige õnnelikum inimene. Lihtsalt tunda, mis need Oliveri õrnad toksud on. Ja need on nüüd õrnad tonksud, võtta. See oli tonksu kurv. Õrn tonks, jah. Kloon karu ärkab ka talve unest välja. Ma vaatan, annab rootsi tonksud. Ta varsti on ajal refiga meil toas. Ta ostab mulle uue punase värvi. Mis siia päkiga saab sisse? Ma ei tea, noh. Saas koll on otse seljas, siis hoia ei prooviks, noh. Kurat. Saime välja. Ja, see oli õrn. Näe, puur hakkas ka tööle. Ma arvan, meil läks see, kus te siin viimases kurvis sinna valli panite. Täpselt see, kus see stange kaik on. Ma arvan, et see stange läks täpselt selle tühja koha pealt alt mööda. No see oli siuke vahe. Just ütles Õikile, et kas päkiga saaks siia või? Meil tekkis idee, kuna need traktorid seisavad siin nii kasutult, et äkki saab ühe tandemi nendega teha. Ja ta arvas, et ta selle kurvi suudab läbida, ta ütles, et ta ei tea, kui stabiilne ta on. Aga ta läheb praegu, teeb väiksed treeningringid, nii et kui ta suudab selle ühe kurvi stabiilselt läbida, siis lähme hoiame seal, ma ei teagi, mis kuradi rattas või? Raske on YouTuber olla. Content. Jah, content, jah. Sellel hoiab ilusti järgi. Siin läheb libedaks. No pljääd. Ideaalne. Kurat, ideaalne. Saab driftida küll. Muidugi saab. Panen selle stange ka kokku ja see on video veel ilus. Muidu ripub. Aga sai jumala hästi sai. Jumala ilusti tuli välja. Saab, muidugi saab. Kätt peab olema lihtsalt. Jah. Väga hästi sai. Saab küll. Iga masinaga peab saama. Jumala hästi saab lasta, aga päris hull on tegelikult niimoodi, et sa vaatad lihtsalt, sa näed see suur käib. Oota, kutse mida vaasa, kui pihta läheb. Ei, ma olin ikka lähedal. Jaa. Eks iga asjaga saab, kurat peab saama. Peab muidugi saama. Meie siit jääre alt tõmbame nüüd otsad kokku, et lähme tagasi garaaži, lähme vaatame seal ka üle, mis seal toimub. Kuna tegelikult meil ei tule väga palju, meil tulevad mõningad muudatused, et äkki räägime nendest ka põgusalt. Ühesõnaga jah, lendame sinna praegu.
No nii, jõudsime nüüd rajalt tagasi garaaži ja teeme siis update'i, mis meie autoga toimub. Tegelikult on näha, et on päris kõva tolmu all, sest ta on siin pikalt seisnud. Ehk siis mootor on juba päris ammu lahti võetud või õigemini pealt maha võetud, viidud Jako kätte ja see saab õige peagi valmis. Mootoriga tulevad ka kusjuures väiksed update'id, et me nüüd lähme paneme tagasi, mis meil kunagi oli mehaanilised tõukurid ja mängime natukene turbo suurustega ka, et proovime ühte natukene pisemat varianti või versiooni, et siis meil on ka niisugune hea võrdlus endal olemas. Käigukast on meil tegelikult on seal, need jõudsid Soomest tagasi, kõik on siis hooldatud, uued sisud pandud lihtsalt selles mõttes, et meil ühel kastil, kui te mäletate, siis Riias läks teine käik ja nüüd ühel sõnaga sellel kastil on uus sisu ja varukastil samamoodi. Ja mis veel? Ta käis veel tegelikult vahepeal käis keretöödes. Siin oli meil üks mölk, siia peab veel värvi peale kandma ja siis tagumised tiivad, kuhu seal nad istuvad sinna pessa siis akna alla, et need olid voldi sisse saanud, sisse poole tõmmanud, et need tõmmati tagasi sirgeks. Siin oleks kindlasti niisugune hea meelde tuletada teile kõigile, et kui te olete ise importimas mingit autot, uut autot ostmas, siis enne kindlasti veenduda, et kõik oleks autoga korras ajaloo poole pealt. Ühesõnaga, viskan siia väikse näite, ehk siis kui vaatate autot, pange VIN-kood sisse, tähendab õigemini minge Car Verticali kodulehele, sinna pange VIN-kood sisse ja siis saategi teada täpselt auto täpselt ajalugu. Et soodust saada, siis pane sinna sooduskoodi kohale pane kood Randalu, saad 20% soodust või siis siin selle YouTube'i video all on link ja ka kommentaariumis, kus sa vajutad peale ja viskab juba siis sind otse sinna õigele lehele koos sooduskoodiga. Ja panen teile siia ühe näite ka, et mis mul on siin ees, milline see aruanne välja näeb. Siit juba alustad, näed juba kohe, kui on siit ütleb, et läbisõiduga on mingi teema olnud, kahjustustega, mingi ohutusnõue ja siit tulevad pildid kohe, et kui sa lahti klikkad, siis sa näed, et näiteks siin juba mingi esiotsa kõks on olnud. Kerid edasi alla, vaatad, siin on ohtralt pilte sellel aruandel. Näete ajalugu palju, kas siis on omanike vahetusi olnud, mingeid varguseid, näed ja sellel on siis 2 korda ka manipuleeritud läbisõiduga. Ja kui sa nüüd selle aruande ostad ja see ei anna sulle tulemust, siis saad Car Verticalilt krediiti, ehk siis saad seda sama krediiti kasutada järgmise aruande jaoks. Nii et hüppa Car Verticali lehele, kood Randalu või siis meie siin video all on link. Ja muus osas bodykit saab mõndade esitiivad, siin olid paar pragu ja asjad, et need lihtsalt tehakse vigade parandused ja mõned uued detailid tulevad samamoodi, et mida siin tagaotsa oli juba selline, et pagasnikuluuk ja stange enam uueks hooajaks peale ei pane, nii et need tulevad uued. Ja mootoris, mis meil oli, Jako võttis lahti, kõik muu oli ilus, aga meil on pilt ka 5. silindri saale oli kuskilt mingi killukese või mingi, ma ei tea, kas mingi metallitükki või mis iganes kuskil oli vahele jäänud ja tõmmanud sinna soone sisse. Aga me isegi ei tea tegelikult kaua see seal võis olla, sest et me ei võtnudki seda mootorit lahti, et töötas käis, kõik oli nagu selles mõttes tipp-topp, et nüüd täpselt see ongi niisugune hea asi, mille jaoks teha siis hooaja välisel ajal hooldust ja vaadata sisse, et kõik oleks okei. Saaled ja seda lähme vaatame, mis see Jako meile räägib. Tema räägib võib-olla paremini seda tehnilist poolt. Et ma olen tegelikult Jako on kõik jupid ära tellinud. Et ma nii usaldan Jakot, et ma ei süvene sinna. Tema tellib jupid, paneb kõik kokku, et siis ma tean, et mingid saaled ta võttis küll tegelikult ühe teise tootja omad, et äkki Jako meile räägib siis natukene seda tehnilist poolt rohkem. Ja ma näitan siia videosse ka, mis on üks Eesti toode, on Lehtli ja see on siis meie autost siluett tehtud. Saad seina peale riputada ja tegelikult siin karbis on ka selline alus, ma võtan äkki siit kohe lahti, ka metallist, ükski asi ei ole prinditud. Paned laua peale ja paned selle silueti sinna hopsti pea. No, okei, see pind on kehva praegu. Et ühesõnaga, sa saad selle silueti panna seinale või siis lauale
Need tulevad, meil on uus koduleht valmimisel ja need tulevad sinna üles. Lehtli kodulehekülje pealt saad neid osta. Erinevas suuruses on neid, see on vist äkki nüüd M-suurus, siis on veel L ja XL ka täitsa suur juba ja S vist oli ka. Järgmise asjana, nagu me Rajal rääkisime, ootame konteinerit. Täna on meil pühapäev, 18 on meil täna. 18 konteineri jõudis sadamasse, aga nüüd ootame tolli taga, et ühesõnaga saaks konteinerist asjad kätte, ehk siis meie WhatsAppi liikmed. Kui te tahate meie WhatsAppiga liituda, siis minge Instagrami, seal on esimene postitus, kohe näete, mis tegema peab, saab juhised kätte. Nemad juba teevad ammu, nendel on pildid, info käes, mis sealt tuleb ja proovime nüüd, et loodame, et ühesõnaga tolliga läheb kiiresti ja mahutame siia videosse selle veel, mis me sealt välja võtame. Nii et teie jaoks ilmselt next stop ongi konteiner, lähme vaatame. Ühesõnaga, Olli Ladyboyd jõudsid kohale. Export from Thailand. Nüüd vaatame, kas need konteineris jäid ellu või peab hakkama elustama neid. Kahjuks oli see firma, keda Oll kasutas siin sadamast välja toomisel siis nii tubli, et juba on konteinerid üheks laetud. Siis ma tahtsin ikka seda, et lõikame puruks ja vaatame, wow! Aga ma juba näen neid kaugelt, et nad seal vedelevad. Ühesõnaga, kohe näete, Oll ostis 2 autot ja mingi hunniku mootoreid, et ka sina saaksid osta midagi temalt. Ehk siis need lähevad kõik müüki arvatavasti, aga ennem seda proovime käima saada kunagi, sest need on mingi Tai, mingi E20-ga, veega segamini kütusega sõitnud. Nii et jah, nüüd ootame, kuni siit tõkkepuhalt sisse saab. Ja siis hakkame neid peale panema ja me ei tea kuidas, sest ühel kärul pole vintsi ja Olli käru on see off-roadi käru, vaata, sinna me ei jaksa lükata, nii et saab lõbus olema. Thailand! Oppa. Keter! GTR, kurat päris siledad näevad välja. Vaata, õnne junn! No nii! No nii! Happy või? Joo. Sõita, nüüd hakkab kõige hullem asi, kui see peale saab. Jah, treilal kummalgi vintsi ei ole. Ja libe on ka. Ja suvekad on. Ai. Lähme vaatame. Kas veetorud on jääs või ei ole? Jah. Tahad kohe tuju ära rikkuda või? Aga sul võtmed on üldse või? Ma ei tea mitte midagi. Ühesõnaga, on need sinu omad ikka või? Mul dokumendid tulid eraldi. Aga mis Kaspar ennem hakkas ütlema, tegelikult need autod olid mul olemas kuskil juulikuus ja ma arvasin, et see protsess läheb palju kiiremini ja nad jõuavad siia enne talve. Ja hiljem ei tulnud enam selle peale, et küsida, kas seal on vesi sees või jahutusvedelik. Et ühesõnaga see ka varsti selgub. Oota, aga mis asjad need on üldse? Nissan Zephirod. Kere number ka? A31. See on ainukene normaalne vist. Teised on, ma olen vaadanud, et A32 on siuke, meie Euroopas on Maxima. Mis neil kaba all on mõlemal? Näitame, ma arvan. Näitame, jah. No vaata, kus uksed on lahti või? Helpeeglid! Vaata, kus on näidikuid sees või? Jaa, seal on hästi popp niimoodi, et nad topivad krediroolvad. Ei ole, see on kuradi Mine putti, Fredi! See on Fredi, vaata, kus see paindub. Ja need on need. Bidee istmed, mitte braidid. See peaks olema ilus sitalt. Tegelikult mõlemad on. Siin üks on mort isegi. Ta on must. Mis on One J või? Oi, rois. Tegelikult ei ole või? Ei ole väga hull vist. See tuleb kiirelt sooja viia. See tuleb sooja viia, jah. Mõlemad on üks setiga. Öeldi, et sihukene, see oli 630 hobujõudu. See oli kas mingi 500 või midagi sihukest. Siin on mordid ka on. One J. Kõik turbo. See on rohkem soema sealt. Sellel on äkki küll. No aga paneme plaani paika siis. Nii, oota, aga tegelikult meil on... Meil on ju seal veel. Mootoreid ka. Lihtsalt nagu keegi on jätnud need, nagu need oleks M60-d.
ma võin siia kohe öelda ka, et tegelikult siin on 5 1-jet-setti, 1 2-jet-sett ja Zephyrod asjad, kõik on müügiks nii või naa. Nii et kui kellelgi päris reaalne huvi on, ma veel natukene loksutan neid hindasi ja asju paika. Müüdud! 5 sotti! Et ma loksutan neid hindad ja asju veel täpsemalt paika, aga kui kellelgi õnnest puude on, siis saab. Siin on 5 1-jet-setti ja 1 2-jet-sett. See on 2J. 2J, 1J. Kõva vend ise on BMW M50. Mis ostsid siis? Nissanid ja J-setid. Tead, mis on seal Tais on millegipärast selline stiil, mida ma olen hästi palju näinud ja just Zephyrodel, et nad toovad neid rattaid. See on veel siukene, okei, saad natuke aru, aga osadel on nagu siiamaani, et nagu tuuakse koopast välja. Mingi siuke kohalik stiil mulle ei meeldi. Ja nii me panime ühe rihma siis selle treila külge ja teine rihma nõõtsa küljes ja proovime nüüd seda peale tõmmata. Kurat, töötabki! Ta on peaaegu peal juba. Saab veel minna? Jaa, saab. Lõpsuta veel, ta on kohe peal. Kõik! Läheb! Veel. Need on nagu siuke tunne, et kaaluvad kurdi 3 tonnine. Aga sellel on pidurit peale. Sellel on mis pidurit, selle pärast tundub. Väga filmida ei jõudnud, aga me saime konet peale. Võitlusnumbri alla. Jaa, konet sai peale. Ühesõnaga 100... 2J. 5500. Ei, see on vähem. 2500. 2 ZNA. 2. Ma on hea inimene. 4,5. 5500. 4,5 või? Ma... Sellega läheb kohe ära. Nüüd turuhind on nendel VVT-del on 5200. Need ei ole VVT-d. Jaa, aga nagu ega nüüd palju sitemalt pa. Ma vaatasin, kõige odavam on... Tegelikult enam vist ei ole. See oli mingi aeg oli 4,5. 5. 10% on ruumi kaubalda. 5. Bokser. 300 eurot. Minu bokser. Ja vaata, palju keefirid maksavad. Nüüd ma pean inspektima. See sinine on hea. See on siukene... No suurusjärk, kas need on nagu 10 ja 20 vahel või need on 20 ja 30? Ma seda, ütleme niimoodi, et seda keefirit või seda sinist Euroopas on ainult 2 tükki müüa, reaalselt. Üks on Inglismaal, mis on 20 tonni RB-ga ja üks on Iirimaal, mis on samasugune 30 tonni, aga lahjem ja ka oli vist RB 20. No 25. Aga vaata, kus tüüp ütleb, et neid on vähe müüa. Alati, kui on rare asi, sellel saab olla 2 põhjust. Kas seda toodeti vähe, inimesed ei taha müüa. Või seda ei müüa, sest pole ostjad, sest keegi ei taha siukest kuradi asja. Või siin ei ole meil lihtsalt neid. Nagu variant. Ja mis aasta omad need on? Ei tea. No 90 kanti. Ja. Ehk siis arvele võtt 600 eurot. Nii palju. Rega, mis tasu on Eestis? See on 150 euro. Ei ole. Sellel 90 aasta autol on... Regatasu, ja. 550 või midagi autol. Ja võtab müüginnaks ma. Ära peaksid. Ja õpedar on 18. No proovime. Tal on niimoodi, et seal tuleks värvida teda. Teda on sitasti värvitud tolmu sees kuskil ja natuke on mingit roostete värki ka. See on Matsuri pill. Ühesõnaga see on see pill, kui sul oled 200 SX-i mees, aga sul SR on, ühesõnaga, CA on sul ammu laiali käinud, SR ka nöögib vahepeal, sa tahad, et oleks Toyota mootor, aga sulle meeldib, kui see S-kere sõidab, ehk siis sa võtad selle, et sõpru peale võtta. See tegelikult alt on ju S-i. Ma ei tea, aga Suvemaa, kes on JDM pealik, siis tema ütles, et need on S-kered alt. S13. Ehk siis 4-door S13 for more, 4 doors for more friends. Ma tean, mis ma tahan. Reegmärki. Ja me just mõtlesime, et kas me loosime need välja. Olli ütles, ta tahab ühte reegmärki ise. Siis me midagi üle loosid, et ühed on minna. Tamas tuleb veel 2 tükki. Stop! Oleme jõudnud
garaaži. Karagasse. Laseme sulada ja kohanduda selle Kliimaga. Jõuluga. Aga vaata, kui ägedalt on tehtud salongi vendi need torud, vaata, ilusti AN-id keevitud. Vaata seal tulemüüri küljes. Et selles mõttes seda kabaalust asja on nagu, ma ei tea, kohe öeldes ei oska midagi halba öelda. Ilus on pleinoga ja need õmblused näevad täitsa viisakad välja siin. Huvitav, mis kolle see on? See tundub muidugi natukene, et see nii lähedal on, vaata. Autoinspektsioon, ruttu ennem kui siin inimesi tuleb. Ehk siis, mis on pagassis? Näe, akutki pole ju. Said üle ju. Nismo. Leediga Nismo. Muidu on ju Domino. Mulle ütleb see. Huvitav, kas ma olen remontinud seda juba või? Sinu käekiri, jah? Näeb välja süke. Oh, siiste on küll, jaa. See on aju või? Aine. Ma ei tea, mis aju see on. Siia saad panna need internetijuhtmed, siis kaak saab tuunida. Что это? See on puust kontroll või? Turbotaimer. Tuleb sama. Sa poiss! Huvitav, kas on defi kellad või? Ma ei usu, kui need on defi kellad, siis need on... Ongi defid ju. JDM, AF on see ju. Vaap see. Vaat see on sellele kõrvalistele pandud. Siukse nurgaga nagu kõrvaliste võiks parem tõmma. Sport ja komfort nuppamortidele. No kunagi oli, siin koilid all ju. Jaa, aga kas ongi reaalselt nagu originaalis siukene asi või? Nii, järgmine, Tranduletik. See on more money. Seega loodame, et see on siis see. Esimene asi pagass või? Juba on, matt on ilusam, aga polster on kehvem. Ehk siis ikkagi see üks läheb full misseliks ja siis kahest saab ühe ilusa kokku. Sellel oli ka üks mootori lahti vist. Mõlemad on küljes või? Mõlemad on küljes. No see on natukene siukene rohkem streetcar välja. Korik kolle ja... Miks siis sinine? Aga miks see rõhk sees on? See on ka natukene ära jäetanud, saad aru. Aga mäletad, sellel olid sinised tilgad ka all ju, kui me ära lükkasime. Ehk siis siin on natukene paisunud see värk juba. Said. Mul on olemas selle tosooli jaoks see pump, vaata, et seda survet. Tosool, jah? Krokodilli maitsega. Ladyboy maitsega. Aga siin on ka midagi, vaata natukene. Näed? Mingid tükid või? Jah, ehk siis see on küll tosool, aga see on mingi kuradi... Ja miks ta sinine on ikkagi? No siin on mingi asi on sees. Mingi kontsentraat. Aga ta ei ole miinus kuradi... Käigukasti heli see motor. Ei, vaata, see modul müüb seda sinist värvi, see... Vesi. Mitte vesi, see, et see keema ei lähe 100 kraadi pealt, see läheb keema, noh, pärast. Sprite oli ka kunagi sinist värvi. Tahtsin just öelda, et see võib-olla on see dinosauruse veri. Okei, siis las ta jahtub raisk. Eks ta on juba käinud ka. Kusjuures suht viisakad välja näevad. Jah, on jah. Päris nagu... Ilusad on jah. Väga tihti seda ei juhtu. Maitse asi. See on ikkagi välikäimne võrreldes nende keefiritega. See all. Ja Kaidole ka. Kaidole ja kõikidele sõpradele. Et kui te olete jõudnud sinnamaal oma elus, et mõistus on tagasi jõudnud, siis Oliveril on 5 mootorit pakkuda, et saate ka normaalselt. See 2Z, see on NA, see 1Z teeb stokina ka ägedamat häält kui see. Et jah, kõik te siis VQ ja M60 mehed, kui olete tüdinenud kõrvaklappide kandmisest, siis Oliveril on teile lahendus. Sinise autoga oli Düno sheet kaasas, ehk siis ma ei tea, kui väga me neid numbreid uskuda saame, aga see Tai mees on Paintis joonistanud meile see Düno graafiku. Võib-olla on tegelikult ka Dünos käinud. Väidetavalt 634 hobujõudu ja 549 selle börs. Keegi ei tea, mis on Ameerikas ise ka ei tea, mis on. Aga ühesõnaga, vähemalt väidetavalt siis 600 eppa. Ma ei tea, ehk see paistab siis seal dinosaurusest vist. Need sõitsid seal etanooliga, neil on E20. Ehk siis E85-ga saab 700.
kohe numbrimärk endale või? Sest kui ma seda praegu ei võta, siis ma ei saa seda. Siis Oll hakkab jonnima, ma tahan lootsida need välja teile. Aga näe, see jupp, see on haikas, see on tagasilla keeramine, nagu Skyline'idel on. Okei. Jaa, sellel tehakse delete, ma ei tea, kas siin on või ei ole. Üks asi veel, mis tundub huvitav, on see, et vaata, siin on kontrat pandud. Ma alguses vaatasin, et keere on nii vähe, aga vaatasin, üks mutter on. Need on kontrat pandud. Teinikoil. Teinikoil, need sõidavad nagu raudtorud. See on vist see R154 või? Keegi paneb välimuse järgi ära või? Küll, jah. Tundub, see on kuidagi, ma ei tea, kas ta peabki nii lühike olema. Ei tea. Vaevalt õli on sees. Üks polt on. Luusi-kuusi või? Jah. Äkki mul ka tiksub sõbralt see polt. Screamer on siin tore ja natukene nagu veits on oili. See on jah. Aga see on tavaline Jaapan. Enub jaapanlase kohta. Vaat siit on õnneks pöhme, siin ei ole jäs. Või tähendab, ma tunnen seda. Siis vaata, ta ajab ülevalt välja. Aga hästi õrn jääpuru on. Aga õnneks on kõik ikkagist. Üldiselt on ju isegi Tai build quality kohta on niisugune Enos Maps. I agree with you, my friend. Sealt ikka tuleb niisugust põllumajandustehnika stiilis remonti. Koori auto ei olnud nii. Ei no, üldiselt on ju väga hea ju. See pole midagi hullu. Siin paar väikest kohta. Or LSD. Or LSD või? Noh, davai. LSD? Mingi tugev. Panemegi siis siit videole lõpu. Kellel peaks või tekkis mingi huvi, kas siis autode vastu või mootorite vastu, siis need on saadaval. Olete nüüd kursis ka, mis siis me oleme hooajavälisel ajal toimunud ja usume, et nüüd tuleb ka natukene tihedamini videoid, sest et esimesed siuksed peale hooaega 3-4 kuud olid suhteliselt rahulikud ja nüüd meil on talvedriftivõistlused tulemas, et äkki saame nendest veel videot teha. Ja nii ongi, näeme teiega järgmises videos. Ciao!